Batibelenga bekayayo Elila bekala Batibelenga bekayayo Elila bekala Batibelenga bekayayo Kwabini ngemikhonto unonjela kulalo ohlangothi lubomvu umanxeba ngamanxuluma insingizi edonda ukusuka umagathu ongangengwe uhlango lweqa luphindelela kwasabemhlaba uGwabini waphika unababuyeli abangakanani ababuyela umuntu enze ngamabomna usonyakanyaka umnyakanya owaduka hela usilinda mandwandwe amandwandwe akhawula amathe umweli kwelingaphesheya umweli iwele yonke intondela umzaca usikhombisa amangwane usiquza abantu sakoGwabini kusekwasala undlela unakanaka mina ngiyasala umandlananga ngowomntwana ugodo olumuka amankaya kaZwide uzintsonge zingaphesha kothukela umahlatshwe ebuhleni njengethole usihlahla vimbela intondela undaba zafika nqangi kundlungwane nombhelebhele unolusingo lungakanani olungathunga undlela kaSompisi amanxeba undlela kaSompisi kaguqa uguduza uyincwayo wena waphemba amakhanda amadoda abanye bephemba ngomlilo wena waselenge siyakhahlela kaloku kulo madoda lo mazimzima esidla abantu kulo miqolomba siyabulisa kaloku abo bantu basethukela sibulisa kuzo zonke izihlwele esihamba nazo sibulisa amaqoqo sibulisa kaloku amandlovu sibulisa amachawe sihambile bantu abahle ukuzofika kuyo le ndawo esikuyo ngoku is 102 videos ukuzotsho kulena sikuyo sithetha nga410,498 views nearly 5,000 subscribers ukuzotsho kuyo le ndawo 40,300 hours abantu ababukele yona le channel kaVusilanga sifundile ke bantu abahle ukuzotsho kuyo le ndawo nearly 300 journals more than 500 Google sites visited about 30 medical books asithethi ke nge-Facebook pages sihambe sikhangelo mayezini ukuthi phayana ku-Facebook ithini kanye into yabo 15 botany books esesikhe sazijikeleza ezinye sade sazithenga sazibeka apha ukwenzela uba singamane siyojikela kwezi ndawo zinazo ezincwadi ezinye are very difficult to get. If you don't believe uzawubona xa sesithetha ingakumbi phayana ngolwesithathu sithi bathini abantu bezophando sithi sihambe sajikela sabuya nophando oluthi into ethile isebenza ngolu hlobo and will mention ukuthi before sibe sizile with this one information nansi engathi iye yabalasela sifundile bantu abahle kule process nathi we have grown a lot ininzi into esifunde ngoku sisiza neinformation ngaphambili we are better than we were 8 months 2 weeks ago siyayibulela ke le journey that we've taken we've made enemies along the line ingakumbi xa sincokola ngezinto abantu ababeqonda ukuba noko lena is untouchable andifuna uthetha ke the discussion around isandawana and umdlebe there were people who were offended phako WhatsApp no inbox andiyanoba ngabo nabasithumelela mahenyo kazi asisangeni ku inbox so inbox ke mntana omhle igcwele la inbox izinto ezingajongekiyo will clean it xa sesigqibile block some faces esizibonayo phaba ziyasiphazamisa sibuyele ke size ngaphambili sithi ungahamba ke uyosikhangela pheza ke bhele kudala udwaba masingene ke kuyo lento namhlanje we are going to skip all the announcements that we normally make ukwenzela ukubana ingabinde lento yethu namhlanje sincokola ngantoni namhlanje tata ubhele sincokola ngothuthu sincokola ngeash we want to be more specific ukuthi le ash sithetha ngayo would be wood ash. However, wena mntu othi kule ndawo ukuyo kusabaswa amalahle, part of the discussion would also include la ash yamalahle because kaloku amalahle lana xa ebizwa kuthiwa yi-fossil fuel because kaloku yi-organic matter le eyenze la malahle so those are old plants, old animals
so zingohluki ke ngoku xa sithetha nge-wood ash zingene. Masingene ke kuyo lento yokubana uthuthu olu kuthiwa lenzani. As you know the drill, xa sincokola ngazo ezi zinto siye siqale sithi abantu abangesithi, meaning those who've written whether they are white or they are non-black, makesebenziseni u-non-black sidinwe abantu bathi non-white, those who are not us abasebenzisa uthuthu, whether they are Americans, Asians, Europeans, benzani ngalo uthuthu as i-wood ash before size kuthi thina abantu bamnyama nomayezeni. Unumber one and the most common, abantu abangesithi xa besebenzisa uthuthu balusebenzisa ezigadini, either balisebenzisa ezigadini into that assist umhlaba to balance i-pH. Abanye bazawuligalela apha kwezigadi to drive away ezinto kuthiwa zii-snails. Lazi ke igama le-snail nathi le nto isinyeke, yes, izinyeke phayana ezigadini. Ninzi ke into yapha egadini asizuyigqiba. Abanye bazawusebenzisa olu thuthu as into yokunyanga amanxeba. I remember when we were young, xa abantwana belwile phaa bagqebhana kuzawuthathwa uthuthu lugalelwe kwelaa nxeba lalo ugqejiweyo. Lolaa thuthu ke abanye ke abantu abangabazingeli abahamba ihlathi bazawuthi ukuba wena unezimbande ezixwebe ingathi zezikabhele and le ndawo hamba kuyo kukho ii-ticks, kuthiwa thambisa uthuthu because olu thuthu repels ii-ticks. Abanye ke bazawuthatha olu thuthu, umntu othi xa ezawulima kulo nyaka uzayo ezo seeds zalo nyaka bithi umbona mbotyi loo nto aqonda uba akafuni uba ibe manzi okanye ingunde ibe nefungus, ayifake kolaa thuthu luhlale kuloo nto. Kaloku xa bekhumsha bathi uthuthu olu is a desiccant, yinto that absorbs moisture. Omnye esedesiccant uthuthu olu uzawulubeka kuloo ndawo ithanda ungunda because olu thuthu luhambe lusebenze njenge-sodium bicarbonate, itsala ukufuma. Omnye yiloo nto ezawuthi naxa ehlala kuloo ndawo efuma nee-wardrobe ezi ufumanisa uba ziyangunda ahlalise uthuthu that nto besesibizile uba is a desiccant. Inde ke asizukuyigqiba ke into yothuthu kwaba bantu benzayo. We want to mention lena ibalulekileyo abayisebenzisela yona uthuthu as a transition xa sisiza kulena kamayezeni. Abantu will use uthuthu, ndithetha mna ngabo abantu abangesithi, abantu bamhlophe nezinye ii-nations, bazawuthatha uthuthu olu balusebenzise as a mouse or a rat or a cockroach repellent. Bazawulifafaza ezikonini kuleyo ndawo ihamba ezompuku, ihamba loo maphela. Ayahamba mntanomhle, ndikhe ndathi makhe ndidibane nomntu onengxaki yamaphela ndithi khawuthi ifafa sijonge. We tested sabumasi batyhini noko la maphela get repelled, ayiwabulali awabhekelise ezi zinto ezipersist, iphinde ibuye le nto ubhela tata igambutsa ethi tyufu ibe ifile le nto kuthiwa minus, sijonge enye ingxaki. So masingene ke apha emayezeni. What we keep emphasizing ke mntanomhle, particularly wena unomdla kwiziwasho, is what we discussed ke ngoku besidiscussa uthuthu phayana kwiVusilanga Academy. We discussed uthuthu kanye ngale mini sidiscussa iindidi zeziwasho. Uthuthu silusebenzisa kwiziwasho. We discussed ke phaya kwi-academy ukuthi yintoni isiwasho, and then we said uthuthu is one nto engumzekelo wezinto eziba ziziwasho kodwa beliyeza, and is only one. Ubuninzi siyatsho uba nantsi into esisiwasho ayiloyeza, naliyeza isosiwasho. Uthuthu is one thing engu-borderline. Sangena nzulu ke kuthuthu, sathi ke xa siphuma esikolweni nabantu esincokola nabo, hayi mani masingeneni kule nto yeluthuthu sise phaa kwi-channel. Sithe ke xa silincokola ngalo oluthuthu nezinye iziwasho sithi if something is used outside amayeza, masithethe nge-snake repellent. Le nto kuthiwa is a snake repellent, igxotha inyoka. Inyoka le uthunyelwe yona, kuvuswe inyoka yathunywa ngamayeza. It has all the properties ze-snake.
Thatha ke wena mntana omhle i-snake repellent udibanise namayeza kaQayiCeba okugxotha inyoka, usasaze njengamntu wonke ozigxothela inyoka. If you don't believe me, thatha i-diesel le egxotha inyoka thatha i-diesel le, ndiyaphazamiseka, le igxotha inyoka yokwenyani, uthi la diesel igxotha inyoka yokwenyani uyifafaze wena mntu unengxaki yezilwane ezithunyelweyo. You will notice ukuthi le diesel iyayiphazamisa nalaa nyoka kaMambhele otyebileyo okuthumele ngenyoka okanye laa nyoka kaBhele akuthumele ngayo ukuba uyayibona mos. So sithi ke ngoku wena mntu uva kuthethwa ngayo le ash, kuthiwa le ash iyayenza i-wound healing, khawuyizame nakuzo ezi zilonda zithunyelwe nguBhele, uyidibanise namayeza kokwenu, ujonge ukubana le ash esisiwasho ayizukubeka ndaweni na. Ngena ke Bhele koomayezeni nabantu besintu uthi ukuthi benzani ngothuthu. Xa sithetha ngolu thuthu ke mntana omhle, we minus le kuthiwa yi-holy ash. Sithetha ngolu thuthu uzawuzibasela wena phayana uzenzele, okanye olu thuthu uzawufika selwenziwe ulithathe ulisebenzise. Number 1, uthuthu olu yilaa nto uzawuthi xa ubutshise amayeza ibe yintsizi. Asizungena ke sitsho uba intsizi yenzwani, maybe it will need its time ezawudedicatwa kuyo sincokole ngentsizi, kodwa intsizi sitshisa amayeza. The difference, la mayeza watshiswa phaa kwindawo e-open, atshiswa kuloo nto ilipani, loo mbiza, loo nkcenkce, loo nto iyiyo. The outcome iluthuthu, laa nto yintsizi. Unumber 2, abantu ke abakhe bayojikela esikhwetheni bayayazi ukubana ebakhwetheni uthuthu olu luyinto yokuhlamba. Xa nizawutya ningabakhwetha nihlamba izandla kulo olwathuthu. Sithi ke wena mntu phayini ebakhwetheni uthuthu oluyalazi ukubana liyi-deodorizer mntana omhle, ukwenzela uba umkhwetha amakhwapha la angabiyo ngxaki. Luthuthu ke olo, uthuthu olu lukwayiyo into yokuhlamba beyond laa nto sithetha ngayasebakhwetheni. Uzawufika kwezinye indawo outside eli lizwe lethu abantu bazawuhlamba ngothuthu. Laa nto wena othi ebakhwetheni i-deodorizer bayisebenzise kumzimba wonke ukuhlamba ngolaa thuthu. Sifuna uzumamele ke ezi zinto sesithethe ngazo, nawe udibanise ukubana no, ndingayithatha le nto ndiyoyisebenzisa mna kwindawo ethile. Olaa thuthu loliya ke mntana omhle oye wena mntu ufana noBhele uxukuxe ngalo, lithatha ulifake kwi-toothbrush uxukuxe uthi ube namazinyo ashayinayo. Thina ke bantu basebenzisa amayeza ngaphandle koBhele niyayazi uba ndisindisiwe bantu abahle, abantu abandaziyo bayayazi uba into ezininzi noko ndagqitha kuzo ngenxa yentsindiso. Uzawuthi ke wena mntu uthe wahamba wodibana neetshomi zakho wabuya ekuseni phambi kokuba uphathe amayeza, uthathe uthuthu uzihlambe, uhambe ke ngokuyochazela abantu abadala nanjengoba bendithe ndizawuhamba ndiyodlala ndibuyile. Omnye kakazusebenzisa thuthu, uzawusebenzisa isiqunga ukwenzela uba aphinde abe kwimeko yokuphinde asebenzise amayeza. Omnye angasebenzisa isiqunga, asebenzisa ikhala. The ultimate nto is the same. Ufuna ube ngcwele ukwenzela uba xa yoguqa phambi kwezihlwele uphatha amayeza onceda abantu ufike noko ungawangcolisi la mayeza. Sisebenzisa olaa thuthu. Omnye umntu ke kuba la mayeza ethengwa, umntu usuke namayeza ngaphaya wathenga eFaraday, omnye wathenga eBeria, azale mayeza ngeebhasi, kugcwele kwezi bhasi. Abanye bayaxhafuza iihagu zabo neefishi zabo, abanye barhuqa izilwane zabo neziphondo zabo, namayeza abo ayiloo nto ininzi. Xa efika ke ngokulaa mayeza wathengileyo wena eze ngaloo nto, phambi kokuba uwangenise ekhaya uye uwafafaze ngolu thuthu. Ayilolodwa ke mntana omhle, ininzi into
abantu abayisebenzisayo ukwenza amayeza avuke, kuba kaloku bephakathi kweemeko ngeemeko phayana. Kodwa uthuthu yenye yezinto omnye asebenzise nje uthuthu lwako kwabo uba la mayeza mawasuke kulaa meko ebekuwo phayana ebhasini. Hambi beyingxaki ke le nto yethu siwathenga amayeza kwezi ndawo, kanti xa unayo wena into yakho hamba ngayo landa amayeza, awuye ube nangxaki yale nto ndithetha ngayo, ufike nje ungenise amayeza. Omnye ke mntana omhle ngumntu oqinisayo wenza le nto kuthiwa kubethelela. Uthatho lathuthu alenze ibhedi phambi kokuba abeke izikhonkwane zako kwabo. Ayinoba abanye benu abasebenzisa ithuthu, umntu uzawusebenzisa ilahle lingekatshi. Thina sibhilive ukuthi the ultimate intention is the same. Noba usebenzise elo lahle okanye usebenzise olathuthu, the ultimate intention is the same. Nantsi kenye into abantu abayaziyo uba uthuthu luyayenza. Uzawuthi umntu kuba kukho ingxaki anayo, sincokoleke lo mzekelo phayana eklasini, nanku uBhele unezi zilonda, ahamba ye koogqirha zama unyango ezi zilonda zipheli. Kuthethwa nge-contact dermatitis, psoriasis, kuyakhumshwa ngezi zilonda. Omnye ade aqonde uba hayi ngumlambo, ahambe kuyohlanjwa umlambo. Omnye aqonde uba hayi ahambe kuphela imali, de adibane nomntu ombuzayo ukuthi ukhe wagoduka na ukuya koomalume, because le nto iyaxhaphaka kweli cala lakulo mama, kuba abantu bakulo mama bayakhweleta bathi usilibele. Kufuneka ugoduke uyohlanjwa ngothuthu lwasekhaya. Is not only koomalume ke mntana omhle, wena mntu abantu bakokwenu abafuna uba uyohlanjwa ngothuthu lwasekhaya. Iphinde le nto lena yoluthuthu siyayisebenzisa nalapha ekhaya. Ukubana udadewenu unabantwana, wendile udadewenu kuloo ndawo wendele kuyo, ngale mini eze nabantwana for the first time, ngabatshana aba, siye sithathe either uthuthu okanye kuthathwe phaa emthonyameni bahlanjwe aba bantwana, kuthiwe bantu basemabheleni naba abatshana, ngabantwana bakabani, enimazi uba wendele mathileni, ngabatshana aba, bamkeleni. Siyabangenisa ke ngoku bazawuhlanjwa ngolaa thuthu lwalapha ekhaya, okanye kombiwe phayana emthonyameni bahlanjwe nje apha ebuhlanti, kuthiwe siyabamkela abatshana. Kweminye imizi ke kuzawukwenziwa ezinye izinto, ndithetha ngalena siyenzayo apha ekhaya. Ininzi ke into engumsebenzi wothuthu. Ndizama ujonga apho uba indele nto lena kudala ndithetha nditshelwe lilizwi, kaloku ndiqale ngobonga phaa ekuqaleni, mhlawumbi le nto kakubonga ilinditshesele ilizwi. Khawungene ke nawe apha ngezantsi uthi ukubana wena uthuthu olu ulwazi lusenzani, ukuba sibe nayo itshansi mhlawumbi sakongeza. Nokokudala ndithetha namakhe noko ndiyosela noba ngumqombothi, andiyani uba kusela umqombothi na-Saturday. Kodwa ndizama ukuthi siyabulela ke bantu abahle, siyabulela nange-comments, siyabulela ngezi-suggestions nizenzayo, kuba kaloku uba sizawuza nale nto kaBhele yodwa uzawuphelelwa uphela hlekwe. We produce 3 videos per day, Monday, Wednesday, Saturday. Okwakaloku nje asikabi nasuku esithi asiprodyusanga. Thanks to your encouragements, thanks to your suggestions. Bakhona ke abasuggestileyo, bacelile ke abantu uba ngolwesithathu size nomlahleni sefile. Wena ke ufuna uva ngomlahleni sefile ngolosithathu, andiyanedate ngolosithathu, sizabe siphethe wona umlahleni sefile. Bona ababhalisileyo ke kungena kule group, siyaqalisa Saturday ukwenza into yasesikolweni. Sithi masiyeke nilale ke bantu abahle, uBhele kudala eshumayela, kudala ebonga uBhele, kudala ethethe phazamiseka nditywana zezitiks. Sithi sibulele uzohlwele kaloku ezisithathile zasibeka kule ndawo, ezihlwele ezisidibanisileyo nani, sithi singaqhuba ngohlobo. Ikhule kaloku le nto uBhele ayizamayo apha, sande kweli khaya. Yiloo nto sithi subscribe and share ukwenzela uba nabanye bafike sibe baninzi, kugcwale kule ndawo, kuculwe, kuqhwatywe, sixhentse, sijikeleze, ukwenzela ukuba sibe neziyezi. Masiyeke ilale sithi makube xhose kubele camagu.